bore da i'n lluniau sy'n ymuno dros Zoom. Hoffwn eithaf croeso cynnes i'r Parch Gwilym Wyn Roberts Dydd, a diolch iddo am arwain yr Oedfa bore. Diolch yn fawr chi. Bydd Dylan yn arwain y recordiad wythnos nesaf, a bydd gwasanaeth wythnos nesaf yn un undebol ac yn sydd y blodau yma am gwarter i ddeg. Byddwch yn gweld yn y coemonia bod ein cyhoeddiadau yn rhoi manylion am ein gweithgareddau a coedwad dros tymor y Pasg, ac i ddechrau gyda gwasanaeth dydd Gwener Groglith am gwarter i ddeg yma. Ac yna mae gwahoddiad i ni ddod at ei gilydd yn Tabernacl Porthcawl yn y prynhawn am toes y groes a choffi am 2 gloch. A fel wedys i, mae'n mwy o fanylion ar gyfer gweithgareddau yn y coemonia. Fel arfer, mae'n croeso cynnes i bawb i ymuno yn y neuadd am ddisgled y dilyn y gwasanaeth a fe wneud i casgliad nawr. Wel, diolch unwaith eto am eich gwrteisi. Gwadd heddwr i arwain. Mae yna rhyw gyfnewid yn digwydd y bore yma. Mae Richard yn ministryd yn mynd siomedig, ond i ddim yn ministryd i fryndo nhw. Ges i gyfle trwy bethau, ond oedd yn dweud bod yn siomedig bodoli yma. Diolch. Da ni dod yn ffrindiau a mae Robin yn y Tabernacl yn yr Aes efo'r bydyddwyd. Braf de, bod chi'n anfon cenhadon i Gaerdydd a un tiwlad i ddod yn tochi eithio'r yn exchange teg iawn. Wel, mae yna atgofion dod i fi am rydw yma. Y brawd yn y cefna, Gwynaf, oedd fy mentor pan ddechrau sy'n ddysgu'r llawn amser yn Llanhari. Beidio dweud y flwyddyn o'n 1920. Solfwydd. Athro profiadol yr yna yn giw o athro. Ni'n cofio'n ystod yr wythnos yfyd, mod i wedi cael y draint o wasanaethu yn yr hen capel. Pryd nath yr hen capel gael? Dwi'n meddwl o'n i yna diwedd y 70au. O'n i'n cofio gweithio'r nos, cwrdd a Andrew Lenny, oedd yn y coleg yma, a Andrew dweud wrthai. Dwi'n gobeithio cael o'r deinio yn wynidog. Cofio hwnna yn braf iawn. A fe nath o wasanaeth wych iawn dros 4 canrif yn Baker Street yn Aberystwyth. Wel, fel chi'n gwybod erbyn hyn, dwi'n hoffi paratoi taflen weddi, a fe hoffwn i bod ni'n cychwyn gyda'r daflen weddi, os ydych chi'n teimlo, hoffech chi ymuno dan y pennawd yn y llwyfan Croeso, os na chi, wel, wediwch gyda ni mewn tywelwch. Arglwydd dad, diolch i ti am cychwyn diwrnod newydd a ffres yn ein hanes. Na wyddom hyd ein dyddiau ar y blaned hon. Cynorthwya ac ysbrydola ni i wneud y defnydd gorau posibl o bob awr, o bob dydd a lawr dran. Gyda'n gilydd. Mae ni am rwydad, ostrio yn aniolgar, a heriaw am werthfawrogi rai oedgar, a rai dyddiau am ffisio, sydd wedi gwylio heibio yn ein gwrthod. Helpa ni yn ein cymdeithas sy'n angilydd, ac mewn ymateb i'r wahoddiad ni, cymell i chwilio a chanfod beth yw dywysys. Y byd a bywyd cymleth a dryslyd i ni ar y degau. Gwyddo'r ostirion da, bod na adegau sydd wedi bod yn ein gorffennol,
Pryd roeddem wedi bethau o'n ywys, ac wedi dilyn ein trywydd ein llwybr DNA, yn ein fomenau ac yn ein hunanolder yn Ymraeg. Rydym o dad yn ei difar am hynny, ac yn cyfaddef ein bod wedi syrthio ganwaith i'r un bai. Fe wyddos i ein tad am yn edrych am ddegau. A mor araf ydym i ddysgu oedd i wrth ein dewisiadau anodd ac anghydrifol mewn dyddiau. Ar adegau, bydd rhaid i ni ddioddef goblygiadau a chanlyniadau poenus a newidiol i dewisiadau. Oherwydd ein bleidioreithau oedd yn tynnu'n groes i ganllawiau a chyfarwyddyd egwyddorion a gwerthoedd dygariad a thrigaredd hi. Rodea a chynodda i bod newydd oren newydd i gynabod a chyfaredd ein camgymeriadau a methodau ac i ymateb i wahoddiad rasol i daflu o waith o leolwydd o iar ein gwaith a dylai o wasgof sydd yn carnu, feddyliol ac yn ymwysyn. Maddau ni ein hystafnigrwydd a'n balchder hydrig, sy'n dylanwadu'n drwm ac yr amal yn ei bywydau. Caniatau ni gychwyn gyda chread cwbl newydd yn dyfodol, ac i ni gael ei carpyd a chwynyddio a cyfyrmu a'n cyfsiwo gan ei gwasa a mathran ei groddio. Llawen awr, o wybod y fod yn dra am yn edgar a thosirio, i ni syrthio mewn ganwaith i'r un bai. Gwahoddwch chi i buro i'w meddyliau, ac i'n calonau gael ei glanhau, a'i llenwi a daiodi, bydd y decach na ddifrif nos. Adfer ac adnewydda ei genedigiau, mwyn i ddilwg wedi gynnydd mewn cysgod a harmoni a thafodus, yn ôl y siambrw bywyd Iesu a fydd greswylio yn ein byd. Wedi o'r byd, dros brodyr a chwiorydd sy'n dioddef heddiw ac yn ddyddiol. Oherwydd yr chystra diemlig rhyfel, casineb, gormes a thrais. Cofiwch hefyd am rai o'n teuluoedd ac yn aml, sy'n cael bywyd yn anodd ac yn ddiflas oherwydd cyflwyn oedd meddyliol neu'n brofiol. Arwydd da, trigar haf wrthynt a'i teuluoedd, gan gynnal ei hyder yn ei meddygol, a phob beth sy'n cyfrannu at leddu a lliniaru ei pwynau a'i pryderon. Helpa ni i wybod sut gorau yn atodi ei helpu, ei cynnal a'i harmoni, yn ei dristwr a'i trafferthion. Wel, cefnir y thema o'r yma yw'r rheswm ac emosiwn. A'r ysgogiad hynny wedi fi brynu trwy'r gram. Cynadoli, the new philosopher. Siw bydd y tîm yn hynny. Dyfyr, yn ddiogad. Ond i ddim yn gyfarwydd o, the new philosopher. O'n i ddim yn hoff iawn o athroniaeth yn y parec, o'n i'n gorfod ei rhywfaint o'n i. Athroniaeth crefydd. O'n i'n meddwl bod y braidd yn sych ac yn glinigol ac yn oeraidd. A felly syndod i mi oedd gweld mae'r penawd ar y diwylliant oedd emotions
dilyn Drychus eto, ti fos fi yn trafod teimladau. Wel, do'n i'n gwybod dwi'n bach hwyr am hynny nes ymlaen. Ond wedyn, wrth ddarllen, o'n i'n meddwl, faint ohono ni sydd yn gallu mynegu emosiwn. Dwi wedi gweld yn y cefni gawson ni, yn y Steddfod Genedlaethol, emosiwn. Teimladau dwys. Un oedd yn ofni, na mylyg. Yno i dderbyn y gader. Diolch. A diolch am y gyfweliad, gawson ni gyda fo, nos Sul diwetha ar rhaglen Dave Thomas. Rheswm ac emosiwn. A meddwl i si, wel, ydych yn meddwl am feir achos gyfarwydd ar llawer. Faint o emynwyr sydd mynegu emosiwn. A'r enw gyntaf oedd yn meddwl oedd anghyffes. Anghyffes. Wel, a wedyn, o fewn chydig, i syniad bod Han yn cael ei ffenbwyd i sefyll yma. Do'n i'n siŵr o'r dyddiad. 250 oed. A dwi'n cyfadda hefyd bod i ddim wedi nedio, dwi'n yn cofio mewn 60 mlynedd yn mi gwasanaethau. Dwi'n yn cofio bod wedi nedio emyna anghyffes am ryw reswm. Efallai gael ddyfalu nes ymlaen. Felly, mwyn neud iawn ag andriad ar ei ffemrwys, na canu danglwyddabus, dwi wedi dewis 3 o'i emyna ni. Gawn ni gychwyn gyda 338. Dyma babell y cyfarfod. Cofio, mae enw arall ar babell ydy Tabernacl. Braf o fod yn y babell gyda chi. Babell o bryd iawn. Dyma babell y cyfarfod, dyma gymod yn gwaith. Dyma golfa i lofgrion, dyma i gleifion wedi cael. Dyma fan yn ymyl diwdo i fechadau wneud i nis. A chyfiawnder pyr yn ebod yn siriol wedi am ymys. Diolch. 338.
Wel, ar ôl darllen ar y stori yma, gan Philosophers Today, o'n i'n cofio Rhyfathro Tudur Jones yn dweud wrthon ni am bregethwyr a gweinidogion cynnar ar annibynwyr. O'n nhw'n pwysleisio chwyrdeb credol. A o'n nhw'n cael ei galw yn sentars syrchion. Sentars syrchion fel gobeithio. Byddai ddim yn y categori yna o'r yma. Sentars syrchion. Bregethwyr sych. Na pan mae gen i digon o ddŵr yn gadw. Ond, pan oedd diwygiad Methodistaidd, canol y 19yd ganrif, cyfnod angyffus, tuag at diwedd y ganrif, bydd oes yna mwy o asbri ac emosiwn i fewn i gwasanaethau yr ymneillwyr. Nid yn unig Methodistiaid, ond dwi'n siŵr bod o wedi effeithio ar yr annibynwyr a'r bedyddwyr hefyd, ac efallai bregwyswyr. Dwi'n mynd gyda Fiona, sydd wrthi'n trio dysgu Cymraeg, ond mae'n mynd i'r eglwys Saesneg yn eglwys Crist yn Nghaerdydd. A da ni'n mynd yna i gymundeb o redyddiau am hanner wedi nawr, a mae'n hyfryd iawn yn y gwmni Croeso dros y bedwar. Ond yr argraff dwi'n gael bod y vicer ac eglwyswyr yn gyffredinol yn gael i'r llyfr. Erbyn hyn, dwi'n gwybod y geiriau sydd yn y gweddiau ac yn y cyffesiwn. Mae'r vicer yn gyfeiriad. Ac na, mae'n mynd at dweud, wel, mae'r dron yn dod i mi dweud spaith y bwc. Mae'n mwy caeth na ni, o ran be maen nhw'n cael ei ddarllen. Mae'r rhaid cael darlleniad o'r eglwys. Mae'r sicr, mae'r rhaid i sefyll wedyn i gael darlleniad o'r testament. Hynny, dyna chi traddodiad paddyddiaeth ac annicanwyll. Felly, bydde angryffus ei blynyddoedd o 1776, ond oedd hi farw 90 oed yn 1815. Mae gyda chi dallenni sydd atgoffa chi o hynny. O'n i wedi paratoi ar y gyfer y grŵp dysgwyr dwi'n perthyn iddo arwain y Dydd. Ond oedd hi'n gyfarwydd siwr o fod ar Methodistiaid hynna, Owen Harris, Rebecca, Daniel Rowland, Llangitha, Williams, Parch Gwilym, ac yna anghyffus. O sôn am emosiwn, dwi'n meddwl sydd am Dyma'r Roberts, oedd nhw'n perthyn i, ond Dyma'r Roberts. Yr argraff mae'r da ni gael o beth bod Dyma'r Roberts y diwygiwr 1914-15. Bod o'n agored iawn i arweiniad ysbrydlan. Ydyn ni bod o ar y degau, pan oedd wedi cael ei wadd i bergesu, byddai'n eistedd y pump efallai, ond rhyw hanner awr neu mwy yn aros am ryw arweiniad, am deimlad bod o'n cael ei arwain. Wel, beth eich barn chi tybed? Ydy gwasanaethau ni roi gormod o bwysau arreswm. Bydde rai o'n chi sydd wedi cael ei magu yn Pen y Groes. Dweud bod da ni yn Pen y Groes yn rhoi mwy o bwysau, gymaint o bwysau ar deimlad na. Yr traddodiad Pentecostalaidd. Codi breichau neu beth o le arni. Pethau da ni ddim yn gyfarwydd arno. Ond y gan siwr o fod ydy cael y cyd-bwysedd rhwng rheswm ac emosiwn. Yn ei bywyd,
beunyddiol a hefyd yn ei gwasanaethau. Cydbwysau. Ac ond bod dyfrig yn poeni mod i'n mynd i gyfeirio at y swydd. Sy'n darlleniad yn mae gen i mwy na un adnod i rannu. A'r cyntaf oedd chi'n meddwl ni fod y cyswllt rhwng teimlad a rheswm, gorchymyn Iesu, car yr arglwydd y ddiw a Porthcawl. Defnyddio dy deimladau? Yn wraig yn y cymaint yn iawn gyda oedd ei ddagran rhywbeth, oedd yn gwybod pam. A ei ffrindiau naturiol estyn hancus. Ie, naturiol, ond mae dagra i'w defnyddio, maen nhw'n ei bwrpas. Yn ei bwrpas. Gadewch chi rwy'n i wylo, gadewch chi rwy'n i lyfr. Ti'n fanna, car yr arglwydd a Porthcawl, nid ar chwarter yno. Dwi'n gwybod, mae'n bedair rannau fel o'n Porthcawl, ac at holl feddwl. Caru yw at holl feddwl, dy holl reswm, dy holl allu deallusol. Dyna'r rhan bwysig o'r ysgyflaeth, trygethwyr a gweinidogwyr ac eraill o'r ac yna'r cyfnod Paul dwi'n hoffi i'r eglwys yn Rhufeiniaid, gadewch chi ddiw eich trawsffurfio. Let God transform you. Trawsffurfio eich newid chi. A os ydyn ni wir o ddolwyr yma, dylsyn ni fod yn fodlon cael ei newid gwell. Gadewch chi ddiw eich trawsffurfio trwy adnewyddu'ch meddwl. Fyna mae'r newid gwreiddiol pwysican cychwyn gyda'ch meddwl, gyda'ch agwedd, gyda'ch gwerthoedd, gyda'ch egwyddorion, gyda'ch blaenoriaethau chi. Gadewch chi ddiw trawsffurfio eich meddwl, adnewyddu'ch trawsffurfio trwy adnewyddu. Newyddeb, rhoi newyddeb yn enw. A'ch galluogi i ganfod beth sy'n ei gwerthus, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei orbwyr. A cysylltu hwnna, a geiriau yn Llyfresia, penod 55, oherwydd meddydw, nid fy meddyddiau i, yw eich meddyddiau chi. Dyna pam angen i ni gael ei trawsffurfio, yn adnewyddu. Ac nid eich ffyrdd chi o feddwl yw fy ffyrdd i bydd yr ymwneud. Mae Pedr yn rhoi cyngor da, rhowch fydd ar eich meddwl. Rhowch fydd ar eich meddwl. Gofalwch am eich meddwl. A fel i waith o athro mathemateg, dyna un o ddasga mathemateg. Mwy na rhaid o cerddol. Mae rhaid i chi gael fydd ar eich meddwl. Chi'n medru dysgu mathemateg, mae rhaid chi'n ddeall mathemateg, hyd yn oed algebra, trigonometreg. Mae yna berthynas agos iawn, fel y byddwch chi, rhwng mathemateg ac athroniaeth. Nifer fawr o'n athronwyr ni, fel yr enwog, fel Croeso, yn mathemategydd gwych. O hefyd, yn meddwl ni o'r craff a dwm. So, fwy am mathemateg. Nawr i'r geiriau yn Saesneg. If someone asks you about your Christian hope, always be ready to explain it. Os yw rhywun yn gofyn i chi beth yw'r gobaith chi'n bod yma am y byd, byd dryslyd, byd trafeilgar, byd datgas, beth yw'r gobaith? Always be ready to explain it. Yn yw, chi ddim yn gallu egluro trwy deimlad, ond trwy reswm. A mae gennym ni sawl enghraifft yn llyfr yr Actau o Paul a Pedr yn ymresymu gyda pobl yn Athen
darllen gwlad roed, chi'n meddwl am sys am 3 neu 4 o athronwyr mawr, byd. Os ydych chi'n astudio athroniaeth mewn prifysgol, chi'n gorfod astudio Socrates, Plato, Galveston a Pythagoras. O Pythagoras, y mathemategydd, oedd yn athronydd wir hefyd. Rhesymau wedi bod o rhan holl bwysig o diwylliant ni yn y gorllewin fel wel, nôl at Emyn Ann i 319, Gwynedd sefyll rhwng y myrthwydd. Esglydd yno, beth yw myrthwydd? Si edrych yn y geiriadur myrthwydd. Beth yw myrthwydd? Byddai Fiona yn switchi o. Wel, chymar, wedi canu'r hyn. Meddwl beth o'n myrthwydd. Na ni. O ran diddordeb, dim ond 13 o emyna anghyffus sydd yn canolfydd, allan o'r 30 sydd gyda ni wedi ei priodoli ian. Mewn cymariaeth a Williams Pantacerydd, wedi sgwennu yn agos i 1000 o emyna. Nid bod yna gystadleuaeth, ond Pantacerydd yw ddim mwy ag Andrea. Felly, ysgawn ni ganu Gwynedd sefyll rhwng y diolch o'r ti. Diolch.
ni'n dod at trafod chydig ar neges yn rhai o emynau pan. Gai jes sôn pa mor uchel yw parch ysgolheigion tuag ati. Fel y gwyddoch chi, mae'n un o feir mwyaf Cymru ac yn icon cenedlaethol. Mae gwaith wedi gyfeithio roion i'r Saesneg a ieithoedd eraill. A mae'n cael ei ystyried un o emynwyr mwyaf gwledydd Ewrop. Ddiddorol bod y gwir barchedig Rowan Williams wedi dewis enni o eiddo anghydffus ar y chrysur i ordeinio yn archesgob y Caergaint. Mae'n amlwg, dwi'n gwybod bod gan Rowan Williams meddwl uchel iawn o'i emynau ac wedi cyfieithu sawl un ohonyn nhw i'r Saesneg. Dolwar fach. Wel, edrychus yma, o'n i wedi gobeithio cael map i ddangos i chi. Ond o'n na ddim cyfeillgarwch rhwng bargraffu ni a PowerPoint. So, wedi ddod draw i'r bywyd. Dolwar fach. Eitha agos i'r Llanfyrllu, Sir Dyfalwyr. Ar y ffin eitha agos i Loegr. Gafodd ei bedyddio yn yr eglwys Anglicanaidd yn Llanfehangen yn Wynfa, Ebrill 1776. Ddim yn gwybod sicr pryd gadwyd i digon posib mae chydig ddyddiau yn ôl traddodiad y cyfnod i bedyddio yn gynnar ar ôl y geni. Yno, oedd ei thad yn weithgar iawn yn yr eglwys ac yn warden dibynadwy. Mae gan ei 2 chwaer a 2 brawd. Mae hwn i gyd ar y darlunion mynd i ddewis rai bethau. Oedd hi'n berson addwyn, gwallt hir, mae gen i ddyn am hwn i gyntaf, gwallt hir, tywys, lled welw i gwedd, bocha gwydog a llygyd disgoed. Gwyd bynnag oedd wedi disgoed. Ond oedd hi'n eiddiw o'r ancorff, a byn wan ei iechyd ar hyd yr oes. Dywedir bod hi wedi dioddau o cymala, rheumatic fever, a mae'n bosib i bod ni wedi dioddau o darloddigaeth GB. Tua'r cyfnod eich oedd ei roi genedigaeth yw unig ferch yn ysgles nid farw o fewn ychydig wsnosa yw geni. A'i mham gael ei chladu pythefnos ar ôl cael ei mam. Ond roedd lan y ferch gref o ran i meddwl a cymeriad yn alluodd a chan i feddwl treithgar a phob eithriadol. Mi oedd hi yn dylynu yn fynydd, fel y gwelwch chi yn yr emyna, o'r Hen Testament a'r Testament Newydd. Oedd hi'n ferch bywiog yn arbennig cyn ei swydigaeth. Hi'n hoff iawn o ddawnsio a mynd i ffair ac i noson na wen. Ferch naturiol, ynddo. Ond pan nath i gyd ffair, fe oedd na bregethwr na, a nath i gwrando arno fo ac yna gafodd i droedigaeth a gael mwy o ddyfnder yn ei ffydd Cristnogol. Yn anffodus pam farw pan oedd an yn 17 blwyddyn. Yn un anffodus oherwydd an wedyn oedd yn gyfrifol am y fferm, y dolwar fach. Ac wedi dechrau gyd yn dda. Bod y 2 chwaer wedi prodi a wedi symud i fyw an ffria oedd ar gyfrifol. Wedyn 10 mlynedd wedyn, fe oedd thad i farw. Pan oedd an 27. Fe farw chyfrodd am ei griododd an
Wedi rhydd i brodi wedyn Hydref 1804 gyda Thomas Griffiths Parnwr trio. A newidiodd ei henw fel ei hadnabod oedd Nancy Thomas. Nid dan Nancy Thomas i fod yr hyn ffordd da ni a bod ni. Ond, o fewn 10 mis i brodas, bu anfod o 19 ar ôl rhoi gynnigaeth i Elizabeth. Elizabeth oedd ei chladdu bythefnos ar ôl. O ddarllen, dim ond y detholiad wrth law yn caneuon ffydd. Yn amlwg bod man roi lle canolog i'r iawn atonement yn Saesneg, sef dehongliad o galfaria, beth oedd ystyr y groes, bod Iesu wedi marw dros ein pechodau ni. A'r pwyslais yn ochr o'n ochr o hynny oedd pwyslais ar deddf y tad. Deddf y tad. Gofynion Duw. Deddf Duw. Disgwyliadau Duw. Ac yn y cyd-destun yna, mae hi a nifer arall o'r Methodistiaid gynnar yn dehongli marw Iesu a'r groes. Mae darllen yr ymwneud yma. E fe yw'r iawn fi rhwng y lladron. E fe dioddefod angael oes. Nerthod reichaidd i enyddwyr i'w gwylio yno ar y groes. Wrth dalu dyled chaduriaid ac anrhydeddu deddf ei dad. Cyfiawnder mae'n disgleirio dambaid wrth faddau'r rhen y cymod. Gyda 7 pennill yn yr ymwneud yma, anghyffredin gyda hi. Yno cad yr chafer enw a sododd Duw yn iawn. Heb ddychymyg llen a gorwedd am hennau Dafydd Elwtaw, yn hymdeithas o dirgelwch, datguddiedwyd yn ei blwydd. Llysanu'r mar. Sy'n stopio yma? Darllen nesio. Cysanu'r mar i dragwyddoldeb, heb ein gefnu arno mwy. Mae un ymwneud sôn am Duw yn cysanu iddo fi, ond eto, am roi mynegiad oedden yma. Cysanu. Yn ei gytuna. Yn fan hyn y dwrnod dweud, nad oedd man wedi sgwennu'r yn hynna ar gyfer cynulleidfa. Yn ôl yr athro Wyn James sy'n arbenigwr ar hanes a emyna Ann Griffiths. Mi roedd hi'n sgwennu'r emyna mwyn rhoi geiriau i'r hyn oedd hi'n ei ddeall am ei perthynas â Duw. A oedd hi'n sgwennu a sgrapio bapur ac yn ei cydio nhw dan y Gristog. Dyn nhw ddim i fod ar gyfer neb yna. Ond wedyn oedd hi yn ei hadrodd nhw wrth ein porwyn. A ei porwyn yn adrodd o wrth ei gwaith ar morwyn y clywed, nid mwyn y forwyn, ond mwyn y llawn. Di hun, oedd y forwyn o fewn criw. A'r forwyn sydd wedi cofio yr yna, a'i gŵr hi wedyn fel wyddoch chi, a ysgrifennu nhw. Pennydd arall, fe enau trist, ac oedd ei bywyd wedi bod yn trist yn dde. Dim isio gyda'r ei bywydau o falu. Am fferm mawr a yna masnach rwan yn y fferm gyda. Mae'n debyg. Ddiddorol i ddarllen bod Sir Drefaldwyn yn allweddol o ran cynrychiad i yw'r
yn y cyfnod yna, ac i ffatrioedd yn Ogwr Lloegr. Fe enau tris wrth gofio'r frwydr, yn llamu o lawenydd sydd. Gwelbyddedd yn anrhydeddus, aeth trosewydd mawr o'r rhydd. Eto, pwyslais yma arddedd Duw, gofynion Duw, bod ni'n mesur cwrdd a disgwyliadau Duw yn ei bywyd. Ac felly, yr hyn ydyn ni gael dan an ydy eich hyffesu. Mae pechadures fel sy'n amlwg hefyd yn y fyna William Smith. Gawn ni un emyn arall, gawn ni saith ermau cwbl groes fi natur. Hwna'n drws, ydy. Mae diwinyddiaeth ni wedi newid yn dipyn er hynny. Da ni rhan fwy o ddiwinyddion ac eraill yn dweud bod ni'n gymaint rhan o natur. Ddim yn groes natur. Os ni wedi parchu natur a di ddim wedi a gyffredinol wedi parchu natur yn y gorffennol. Mae'n cwbl groes i natur, rwy'n gyffredinol yn y byd. Ei ddeithio'n nal a hynny'n dawyr. Eriolan dawyr. Yn werthal wer dywyd e bryd. Wrth godi'r groes a chyfrin gorau. Mewn gwrthryfderau llawen nhw. Ffordd yn union mor ddyrus i ddinas gyfaneddol. Wel, amlwg, dydyn ni ddim yn hapus y dod o'r hwnna. Ond y gobaith, fel oedd, y bys Cristnogion yn gyfer, o'r chytad o gael. Diolch yn fawr.
fi yw'r ffordd, y fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd a'r bywyd. Plis bydwch meddwl mod i'n gwirniadol o an, mod i wedi ysgrifennu yn y gorffennol. Ond meddwl ydw i, sut mae y Gymru gyfoes sut fydden nhw yn ymateb i ymyna an heddiw. Pwyslais ar yr iawn, pwyslais ar ystyr marwolaethus ar y groes, pwyslais ar deddf Duw, a wedyn mae'n cyfeirio at Duw fel person. Wel, ers tro bellach, dwi'n trio peidio meddwl am Duw fel person. Cos dwi'n meddwl am, wel, mi oeddwn ni yn y gorffennol, meddwl amdano fel taid. Mae gen i daid o bryd. A dychmygu'r resymegol fel plentyn, bod Duw yn debyg i taid. Yn ffrid, yn helpu fi, cyfarwydd fi, yn trefnu ysgol yn y cinema, yn Olgarog, Dyffryn Conwy. Trofina yn ei helpu. Ond, mor braf oedd hwnna i blentyn, eto i gyd, dwi'n meddwl bod o'n ddarlun da o Dduw. Ysbryd yw Duw. Ysbryd. A rhaid i'r rhai addoli mewn ysbryd yn ei ysbryd. Iesu yn dweud bod o'n ysbryd, ond mae Iesu hefyd yn dweud bod o'n dad. Felly, beth yw Cristnogaeth yn y meddwl bach chi ydy perthynas. Mae perthynas yn y marn i eto yn mwy bwysig na beth chi'n credu. Ta'n braf cael trafodaeth. Ond mae an yn defnyddio'r gair person mwy nag unwaith. O na chawn ni dweilio nyddiau yn fywyd o ddarchanu i waed, trechu'n dawel dan ysgod y byw am arwys ei rhaid, cario'r croes a pharau ohoni, a mae croes fy mhriod i'w. Cysanu? Priod. Ymddiferu yw yn golli llwyr yn ei berson, a'i aroli byth Dduw. A ceir yn ymateb serchus mewn pennydd arall. Ni ddilcon byd a'i holl deganau, fodloni fy serchiadau nawr, o amserthu ar ei berson, fel y mae yn ddydd a Duw. Dydd a Duw. A'r geiriau wedi dyfynu sawl gwaith, yn siŵr, sawl gwneud o gael pregeswr dwy natur mewn un person. Dwy natur mewn un person. Dwi'n deall yna. Dwi'n bran yn deall gwaith. Dwy natur mewn un person. Sut eisiau cymryd yn Dduw ac yn Dduw? Mae dyna. Y credo Nicia, yn y flwyddyn 325, cofiwch mai credo Nicia yn rhannol yn weithred i cael un ffurfiaeth yn yr ymerodraeth Rufeinig. Yr ymerawdwr alwodd yr ysgolwyr antigredd yn rhoi bythefnos 2 wythnos nhw o wydiau Nicia, ond mae'n rhaid i gytuno ar gyffes i'r eglwys. Pob esgol. Ond am ryw reswm o esgol Rhufain, ni wedi troi fyny. So modd i wedi cael ei wneud yn mab rhywbeth. Os yn troi fyny.
Esgob Alexandra, esgob Cairo, esgobion, bron i 300 yn gorfod dod i gytundeb. A dan o'r un cymal ydi, Iesu oedd yn hanfod ar tad, sef Dyfiwg. Wel, nôl at tad, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn pyrder heb gymysgu yn ei perffeithwydd fwy. Wel, dylan ddim wedi bod i goreg, sai wedi astudio athroniaeth. Byddai dipyn o drafod ar datganiad na dwy natur mewn un person. Hynny yw, beth sy'n mynd trwy'n meddwl i, pwy oedd Iesu? Oedd o'n fam i Joseph. Mae sawl cyfeiriad gyda yn y llinach olyniaeth, tuddio, yn Matthew Aldig, bod Iesu fam i Joseph. O'r bobl Nazareth yn credu mae Ysoedd, mae Saeth oedd. Mae mwy o dysgolaeth gyda ni am ddyddoniaeth Iesu ac am ei ddiwioldeb. A ffronyddu, diwynydda, yw dweud bod Iesu yr un hanner. Yn yw'n pe bod yn byw diwrnod yma, i siŵr dde Joseph oedd rhywun bod ei ddyweddu yma yn disgwyl. Siŵr gwybod pwy yw'r tad. Dde, y mater wedi setlo efo profion DNA. Wedi setlo. Ond mae yna ddadra wedi bod am 20 canrif yn un â natur a pherson Iesu Grist. A mae'n yn ei chyfnod yn adlewyrchu creg Methodistiaid. Ond sut dylen ni gyflwyno Iesu? Wel, pan dwi yn cael cyfle i ddasgwrs, a mae'n her ar ysgol dydi, dwi dechrau trwy pwysleisio Iesu y dyn. Iesu y person. Y person oedd yn ymddiddori mewn pobl, yn parchu pobl, yn carnu pobl. Hyd yn oed pobl oedd ddim yn cael ei caru gan bobl eraill. Sycais. Atgas. Twythrwr. Anonest. Bradwr. Iesu dweud. Sycais. O beth yn oed sycais dy glawr? Dwi eisiau aros dy dyd i Oedd yn ymwneud swper yna. Oedd yn Iesu eisiau gwylio'r berfas. Efo'r dyn atgas anonest yna. A felly sail chydig o diwynyddiaeth sy'n gyda erbyn hyn ydy perthynas Iesu a phobl. Efo'r ddynas efallai oedd yn fenyw anfoesol wedi cael hanner drysin o wir ac efallai mwy. Wedi bod yn perthynas, da ddim gosyd, rai o Somalia, cwrddau gwrth. A Iesu yn siarad i, wel, doedd yn dewod ddim yn bod yn siarad gyda Somalia. Ddim yn bod yn siarad o'n Cymraeg ar ben ei hun. A disgobio wedi mynd i siopa. Mae gennym ni 40 enghraifft o Iesu yn cyfathrebu gyda pobl. Un enghraifft arall, mi gorfod cadw ar y gloch. Wraig oedd wedi cael ei dal mewn godinau. Sylwch y wraig, lle oedd yn dyn? Y wraig wedi cael ei dal mewn godinau.
Yn y bore bach daeth i'r deml, ac roedd bobl i gyd yn dod ato, wedi ddo eistedd dechrau dyma'n ysgrifenyddion a'r Pharisiaid, y pobl fwyaf crefyddol. Y pobl fwyaf crefyddol yn Israel y cyfnod yma, oedd y Pharisiaid gelynion Iesu, oedd am ei ladd o ers misoedd cyn Pasg. Dyma nhw'n dod â wraig oto, wedi ei dal mewn gwydyneb, roi ei sefyll yn cael athro. Mae wraig hon wedi cael ei dal yn y weithred o'r hynny. Gorchmynodd Moses, mae'n mynd y groes i'n oes. Gorchmynodd Moses yn gyfraith i ni lebyddio wraig o'r fath. Be sy'n gen ti i ddweud? Be sy'n gen ti i ddweud? Nid wyf yn condemnio y wraig. Bydde Iesu dos ac oen allan paid a thechu fwyaf. Dyna'r Iesu y dylem ni ei wyno. Yr Iesu y person oedd yn siarad gyda pobl efo lladdo'r safodyn, cyfathrebu. Wel, mae nifer o mwy o enghreifftiau, ond na'i dod i ben gyda hynny. Ond mae angen i chi a fi wynebu'r her. Sut allwn ni rannu i ffyd tra dyn ni yma? Mae'n dristwch mawr i fi sy'n dyledus iawn i ysgol Sul yn haid. Bod ysgolion Sul wedi dod i ben. Nifer lawr o gafeliad i gwrs. Dwi'n meddwl a dyna'r cenhadaeth pwysica. Na fod rai ffrindiau Muslimaidd yn Nghaerdydd, maen nhw'n sicrhau bod eu plant nhw'n dod i'r ysgol alaraidd ar fod y safon. Mwyn yn allu darllen a deall y Coran. Maen nhw'n sicrhau hynny. Ond mae cnifer o rieni Cymru ddim yn gweld werth yn yr ysgol. Mae'n dristwch mawr. Wel, dwi am adrodd bendith Celtaidd i chi, a choeddi'r emyn a byddai'n gychwyn ar y nhaith i Porthcawl. Dyw o yn fy mhen ac yn fy neall. Dyw yn fy ymresymiad. Dyw o yn fy ffrem ac yn fy edrychiad. Dyw o yn fy nair ac yn fy siarad. Dyw o yn fy bron ac yn fy niwnad. Dyw gwarben fy nhaith ar fy madaniad. Diolch i chi am y croeso a'ch gwrandawiad a'ch gydweithrediad. Croeso am munud i chi gadw y taflenni. Hyfryd iawn, o fynodd i ferch i'w wraig fi chydig yn ôl. Allai gael taflen y ffonefol. I cyn i roi i'r cymydog. Mae'n nes i mynd i'r bwrdd. Wel, os oes na cymydog ffrind felly, mae'n braf bod chi yn rhannu y wedi o fi. Sa hanes angryffus. Wel, nid angryffus y gen i gloi, ond emyn John Roberts. Wel, o'n i wedi cwrdd â John Roberts. Oedd yn mynd i dog yn Harnarfon a wedyn mynd i oes i fod. Yr emyn, pan wyf yn teimlo'n unig lawer awr. Heb un gyda maith ar ei ffwybra'r llaw. Am law fy nheidwad y diolch a fi, a'i gafael yn ôl. Nas. Diolch yn fawr.